Күндү Чурапчы улууһун олохтоохторо, тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанааччылар, бүгүн мин дьоммун-сэргэбин ыҥырыахпын баҕарабын. Бу Бөтүрүөп таҥаратын кэтэспэккэ, абааһы мунньаҕар кэтэспэккэбит, бастакы ходуһаҕа хотууру түһэрэри арыый эрдэ аҕалыахпыт этэ диэн, ол эбэтэр от ыйын саҕаланыытыттан бары күргүөмнээхтик, биир киһи курдук окко киирэммит кыстык боппуруоспутун дьаһанарга ыҥырыам этэ. Ол курдук бары билэҕит, ааспыт кыстык биһиэхэ олус уустуктук ааспыта. Ол курдук биһиги оттон бу 16 аҥаар тыһыынча тонна курдук оппутун барыта тас өттүттэн киллэриигэ биллэҕит, бары билэҕит, бу привозной биһиги бэйэбит аһылыкпытыгар кытта буолар бу привозной ас диэн. Ол курдук үчүгэй витаминнээх биһи бэйэбит алааспыт отун курдук өлгөм витаминнээх, сүмэһиннээх оп буолбакка, бу кэлиэ от аата кэлии диэн. Бу буолар бу манна биллэр оттон биһиги сыспай сиэллээхтэрбит, хороҕор муостаахтарбыт манна ырыганнааһыннара, охтуулара даҕаны сүрдээх өлбөх этэ. Онон быйылгы сылга биһиги оттон туора турбаккабыт миэстэтиттэн оттооһуну күүскэ туруораммыт, ойуурдарбыт иһин хаһаммыт, уу кытыытын охсоммут, бу кыстыгы туорууга ынахтарбытыгар үчүгэй бэйэлэрин дойдуларын сүмэһиннээх отун аһын булууга күргүөмнээхтик бииргэ үлэлиэххэйин диэн ыҥырабын. Онон дьэ уһуну-киэли токкуйдуу барбакка миэстэтигэр киирэммит дьэ күүскэ оттуоҕун диэн барыгытын ыҥырабын.